Смотрите, в автобусе на аппарате, в котором можно купить билеты, информируют о бесплатном проезде для беженцев Украины до 31 марта. Я вважаю, що з нашого міста Вроцлава перемагаємо, віримо в перемогу наших воїнів. За нами сила, за нами правда і з нами Бог. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін! Serdecznie, ostatnie otwór i kończymy zgromadzenie. To dla żołnierzy w Ukrainie. Dziękuję wam serdecznie, kochani. Solidarni z Ukrainą, pozdrawiamy serducha. Cały czas solidarni jesteśmy z wami. I niech jak najszybciej kończy. Zamykam zgromadzenie. Dziękuję wam serdecznie za to, że wytrzymaliście w tym zimie. Ukraina bez Putina! Ukraina bez Putina! А митинг закончился, и посмотрите, одна машина полиции, и все. Больше никого нет.